Всіх вас з причастям, хто причащався сьогодні. Як заўсёды, нам Євангеліє дає підстави для розважання, хутчэй я сьогодні хочу сказати не проповідь таку, а просто звернути вашу увагу на тое, про що можна поразважати, ідучи додому, поразважати ось над тими уривками, які ми сьогодні читали. Перший був ось євангельський уривок, присвячений одному з епізодів, зв'язаних з народженням Ісуса, коли над ним йому погрожала смерть від Ірода, тому що Ірод ведав предсказання, мессианские предсказания пророков, что Мессия, будучи царь, повинен родиться у Вифлееме, его народження. Этот царь повинен быть неким чином зв'язаний з Вифлеемом, потому что Вифлеем это был город, з якого походил сам Давид. Ну, відповідно, новый царь Израиля, сапраўдны царь Израиля, и он повинен быть, по-перше, с царского роду, как иметь право на трон царский, и походит с роду Давида. Вот евангелисты нам кажут, что Иисус походил генеалогично от Давида, и его дзяцінства, его народження так само звязано з Вифлеемом, з городом, где был Давид. И, отповедно, все ведали, что новый царь, он повинен быть з Вифлеема. И только Ирод не ведал, что до певного моменту, что этот час приходу нового царя уже надышоў. И только когда пришли эти мудрецы, астрономы, те, как их по-славянски называют, волхвы, або, кажуть, ще маги, бо астрономія, астрологія, магія, это все было звязано в старожитности поміж собой. И вот эти астрономы поведомили Ироду, что народился царь, але только яны не ведали те, а Ирод цудоўна ведал те, и тому он загадал, как у Вифлееме забили усіх детей от самых маленьких до узросту 2 годов. Вифлеем, конечно, у тыя часы это вельмі маленькие, нават не городок, а хутчэй такое поселище, и там тых жыхароў было не вельмі много. У нас просто склалася у вельмі поздней традыцыі церковнай, что тых дзяцей, якіх забіў Ірод в Вифлееме, і каля яго было 14 тысяч, что, конечно, невероятно, потому что и в Вифлееме и жыхароў, в принципе, и дорослых, и дзяцей столькі не назбіралася, не кажучы ўжо про толькі малых дзяцей ад 0 до 2 годов. Вось. Таму гэтыя лічбы, да іх трэба адносіцца спакойна, не надаючы ім вялікай увагі. Тут вось мы учора ікону асвячалі, я так здзівіўся, што на той іконе было напісана ўвогуле 4-10 тысяч, 40 тысяч детей, да, вось, мучеников 40 тысяч вифлеемских младенцев. Вось, ну, у Иерусалиме у тым стагоддзі жыло каля 200 тысяч человек. Разумеете, что 40 тысяч детей у Вифлееме ніяк не назбираешь. Тому мы не ведаем, колькі там было детей, мы ведаем только то, что Ирод хотел по магчымасці знішчыць усіх дзяцей, каб, не ведаючы, хто з іх канкрэтна цар, хто з іх будучы канкурент або прэтэндэнт, вось ён хацеў іх убіць. І Иосиф, ён вымушаны быў узяць сваю жонку, дзіця і уцякаць з імі ў Егіпет. І, уласна, Иосифу сёння і прысвячаны дзень, вось у календары мы читаем, что сегодня день Иосифа Обручника. И я хочу, чтобы вы поразважали над жыццём гэтага человека, калі будете ісці дадому, наколькі оно было все ж таки незвычайна. Мы не ведаем, як ён жыў до моманту, калі ён заручыўся з Марыі. Мы не ведаем, як ён жыў, калі нарадзіўся Ісус. Мы ўвогуле вельмі мала пра яго ведаем, правда? Але з іншага боку ён адыграў вельмі важную ролю у жыцці, асабліва ў дзяцінстве Ісуса. Вось уявіце сабе сітуацыю чалавека, які ўзяў маладую
дзяўчыну сабе у жонкі. Тут раптам ён даведваецца, што яна цяжарная, да, беременная. Што адчувае гэты чалавек? А гэты чалавек не проста, звычайно, мужчына б сказаў: фу, паслухай, дарагая, все, давай расставацца з табой, што гэта такое? Мы не паспелі з табой нават яшчэ жыць не пачалі, а ты ўжо цяжарная. Я тут дакладна ні пры чым. Бо заручанае абручэнне, да, это быў такі этап перад тым, як яны пачыналі жыць яшчэ разам. То бок яшчэ нават не пачыналі жыць разам, потым пасля заручын было вяселле. І глядзіце, што Іосиф робіць. Ён не проста хоча са скандалам выгнаць яе, хаця ён мог гэта зрабіць. Ён ціха, спакойна хоча адпусціць гэтую дзяўчыну, таму што не хоча прычыніць ёй зла. Ён хоча спакойна, каб яна магла спакойна далей жыць. Мы бачым ужо адну асаблівасць яго характару. Гэта жаданне добра кожнаму чалавеку. Да? Ён не стаў рабіць выгляд, што ён пакрыўджаны, што ён прынізілі ягоную годнасць. Не, ён думае не пра сябе. Хаця для яго гэта было, безумоўна, гэта было бы ганьба, да, пазор, калі б даведаліся, што ён з такой жонкай жыве. А ён думае не пра сябе, ён думае пра Марыю. Далей мы бачым, што ён робіць усё магчымае, каб клапаціцца пра гэтае дзіця, каб захаваць жыццё гэтаму дзіцяці. Ён бярэ гэтую сям'ю, і яны ідуць у Егіпет. Можна сказаць, што менавіта дзякуючы Іосифу Ісус змог дажыць да 30 гадоў, бо выжыць у тых стагоддзі было не так-то лёгка. Жанчыне без мужчыны было цяжка выжыць. Дзіцятку маленькаму без мужчынскай апёкі было цяжка выжыць. Можна сказаць, што дзякуючы шмату чым менавіта Іосифу, Ісус дажыў да таго моманту, калі ён выйшаў на пропаведь. Дзякуючы яму ён змог узрастаць у пазнанні Богу і пазнанні свайго Айца Нябеснага. І таму гэты чалавек, канешне, гэта прыклад для нас, мужчынаў. Было б добра гэтую пропаведь пачуць, пагаварыць з мужчынамі. Тут цяжка знайсці. Несчастный Миколай стаіць і думаю, все да мяне. Вот браты нашы, правда, гэта прыклад. Мы вось часта кажам, вось Марыя гэта прыклад для жанчынаў, а Іосиф гэта сапраўдны прыклад мужчыны, які аддае сябе, які думае не пра сябе, які думае не пра сваю годнасць. А уявіце, што такое годнасць, дастоинства на старажытным усходзе. Мужчына павінен быць годны ўсяго, да? Ён абараняе сваю годнасць, нікому не дазволіць яе прынізіць. І гэты чалавек не думае пра гэтыя рэчы, якія былі важнымі ў той культуры. Ён думае пра сваю, пра то, як будзе жыць гэтая жанчына і што з ёй будзе, калі ён яе адпусціць. Ён думае пра гэтае дзіцятка. Я думаю, што менавіта ён адзін з такіх вельмі важных прыкладаў не проста мужнасці, не проста такой мужчынскай храбрасці, да? Гэта прыклад той мягкай сілы, якой насамрэч часам мужчыны могуць валодаць і павінны валодаць. Да? Мягкай сілы. Сіла, якая падтрымлівае, якая абараняе, апякае і дазваляе вырастаць. Бо задача бацькоў, асабліва мужчынаў, мужа і таты, дапамагчы вырасці ў пазнанні нябеснага Айца. Гэта тое, што ён дазволіў, што дапамог зрабіць Ісусу. Вырасці ў пазнанні Айца. Дзякуючы ўсяму таму, што рабіў Іосиф, Ісус пазнаваў сваю асаблівую сувязь з Айцом Нябесным. Вось дай Бог, каб мы, мужчыны, таксама былі дастаткова мудрымі, дастаткова мужнымі, каб дазваляць нашым дзецям вырастаць у гэтай любові да Айца і ў пазнанні да сябе і быць прыкладам гэтага.
Потому что часом у нас прикладом для мужчин есть такие супергерои, да, супермены. Забывають, що мужчинськість проявляється у різних аспектах. У тим лікосі, у той, яку ми бачимо у мужі Марії. І апостола Павла ми сьогодні читали, його таку автобіографію чоловіка, який він розказує, що він був жорстоким таким гонителем християнів, учнів Христа, а потім відбувся такий великий переворот у його житті, і він став наслідовником Христа. При этом він підкреслює, що він не ведав нікого з апостолів вельми довгий час. Після того, як він убачив Христа, пройшло 3 роки, перш чим він убачив перших учнів Ісуса Христа, перших апостолів. Апостолів, які знали Ісуса непосередньо. Ми сьогодні читали, що тільки через 3 роки я пройшов у Єрусалим, побачив апостолів. А потім він, після короткої зустрічі, він ще 14 років нечто робив, проповідував. І знову прийшов у другий раз в Єрусалим, як побачити ще раз апостолів. І дякуючи цьому чоловіку, ми з вами знову-таки сьогодні тут. Бо навіть дякуючи тому, що він змог донести Христову вістку до язичників, ми з вами ось сьогодні тут. Чоловіку, який не ведав Ісуса, не ведав апостолів, що там, откуда він все ведав, откуда він взяв своє вчення. Правда, це не зовсім зрозуміло. Було б зрозуміло, якби він пішов одразу в Єрусалим і послухав, що непосередні учні Ісуса бачили, самі чули на своєму досвіді, і він цього не зробив. Тому це такий незвичайний апостол, насамрэч. І він був настільки впевнений, що Ісус покликав його до апостольства, до проповіді, що він не мав потребу тим, як інші ніякі апостоли підтвердили, що він має право на проповідь. Він внутрішньо був упевнений. Але на що я хочу сьогодні увагу звернути, вже закінчую, це те, що вельми часто, знаєте, так кажуть ось чоловіку: ой, він 20 років був комсомольцем, там, вначалював ячейку комсомольську, наприклад. Потім став християнином. Що це за таке? Да? Ось він був такий кепським, а тут раптом у церкву став ходити. Що це за таке? Що ж він за вірник? Ага, всі хочуть. Ну, знаєте, такі ось бувають слова, ніби, знаєте, в таких словах часто можна почути, что человек не верит в то, что мы можем зміняться. Да? Вельми часто люди думають, що наше минуле, коли нечто було у нашому минулому, і воно предвизначає всю нашу будущее. Коли ти був комсомольцем, ти вже не можеш бути християнином. Коли ти був там, секретарем партійної організації, ти не можеш бути християнином. Коли ти був чоловіком, який ходив у ресторани, там, паби, і різні інші місця, ночні клуби, ти не можеш бути християнином. А все християнство і приклад самого Павла показує, що наше минуле, воно не значить нічого у той самий момент, коли я кажу: я йду за Ісусом, я становлюся іншим чоловіком. Я хочу бути іншим. Як тільки ми це сказали, цього минулого вже нема. Є тільки будучення, є тільки то, яким я хочу стати. І це так само важливо і для нас з вами. Бо ми частіше за все глядимо з вами на минуле і на те, що ми робимо тепер кепське. І ми весь час глядимо назад, що ми не так зробили. І це говорить не тільки про те, що ми зробили кілька років чи десятки років тому. А ми весь час глядимо тільки на свої помилки вчорашні, помилки годину тому, яку зробили, тиждень тому. Мы весь час крутимся в голове, прокручиваем свои помылки, свои неправильные кроки, свои неправильные слова, свои неправильные решения. Мы весь час все равно у минулым. И это минулое визначає наше теперішнє життя, визначає нашу будучиню. Ми дозволяємо минулому керувати і панувати нашим життям. Не треба
постоянно аналізувати помилки, тому що аналіз нічого не дає. Треба змінятися, треба глядіти у будучину, ким я хочу бути і що мені для цього треба робити. Тому давайте більше будемо глядіти наперед, більше будемо глядіти на те, якими ми повинні бути і якими ми хочемо стати, а не на те, якими ми були і якими ми є тепер. Бо коли ми глядимо на те, якими ми тепер є, це не дозволяє нам рухатися вперед. Наша задача – йти постійно вперед, рости і рости, узростати. Спортсмени, який секрет спортсменів хороших? Хороший спортсмен, він знає, яким він хоче бути, які мишці розвити, які навики розвити. І коли він робить помилку, то що він не засіроджується на этой помилці. Кепський спортсмен буде постійно думати, який жах, я эту помилку черговий раз допустив, ой-ой-ой-ой. І такий спортсмен ніколи не стане ні чемпіоном світу, ні чемпіоном Європи, ні навіть чемпіоном свого району. Хороший спортсмен – це той, який бачить приклад, бачить в образ себе, яким він повинен бути. Помилка тільки допомагає йому криху скоректувати його рух, не більше. Да? Ага, помилився, значить так не роби, а роби ось так. Все. Але не сидіть і годинами не думає, як я жахливо помилився. Апостол Павел у своих посланиях недарма пораўноўвае христиан вельми часто со спортсменами. Я хочу, чтобы мы запомнили, что христиане это так само спортсмены. Когда мы все життя будем думать только про свои грехи, мы не выберемся с грехов. Когда мы будем все життя только про свои помылки думать, мы не выберемся с этих помылок. А когда мы все життя будем думать про то, якими мы повинны быть, и глядеть на этот образ, и думать, что меня наближает до его, а что не наближает, але без трагизма, без никакого надрыву ненормального. Тогда у нас будет нехай спокойный, легкий, але рух. Да? Тому ось Павел, это еще один приклад того духовного життя, тих правил духовних, які повинні у нас бути. Не гляди назад, не гляди ось на то, які ти сьогодні, не гляди тільки на свої помилки. Гляди уперед, роби кроки, іди, помиляйся, уставай, іди далі. Это один из важнейших принципов духовного життя. Я хочу, чтобы вы запомнили его, да? Потому что вельми часто вы спорите, это перетворяется в что? Ай-яй-яй, який жах, який я був жахливий, ти була жахлива. Як я жахливо зробила учора. Зробили, признали помилку, устали, пошли далі. Ніякого трагізму, непотребного надриву нам не треба. Ось над этими прикладами двух людей, Иосифа Обручника и Павла, давайте будем разважать, думать и переймать их, подражать им. С Богом!